Mõtleme korra koos neist eestlastest, kes kasvavad siin soos. Neist eestlastest, kelle ajaloost tugevaks on saanud kest. Kujutleme meid korra, võttes ehk eeskujuks inimlikkuse Norra. Hispaaniast tulgu meil soojad päikesekiired, eestlastest endist ühed töökad hiired. Ei. Aga tegelikult mõtleks kõigist meist, mitte neist ja meist. Vaid nii, et järele ei jääks mitte kedagi teist. Mõtle, kui homme uudise toob meile NASA või tegelikult meie enda Mihkel Kama, et uuel tähel leitud on elu uus. Nad kindlamad ei saaks olla mitte milleski muus. See täht nimeks saaks lootust pole, sest sõjavägi neil see on hirmus kole. Sest sõjavägi kord planeet Maatki nägi. Meist läbi käis kiiremini kui valgusaasta. Nii et pärast enam mitte midagi ei taasta. Kas me siis endiselt laseks iga 5. lapsel tšaadis surra? Kas me sooviks endiselt oma naabritele kurja? Kas me endiselt arvaks, et nahavärv on erinevus? Või lilliputt mingi erilisus? Kas me rügaks ennast ribadeks tööl? Nii et ei saaks rahulikku und mitte ühelgi ööl. Ei, ma ei usu seda. Ma arvan, et ma õpiks tundma ka oma kõrvalteid. Me hindaks meie iga geid. Ehk venelastega võtaks koos ühe pitsi viina ja me ei saaks mitte kunagi tühje konteinereid tagasi Hiina. Ehk me õpiks hindama perekonna väärtusi moslemi moodi ja külastaks ka vanaema tihedamini, et kuidas seda kampsunit küll kooti. Meie maratonimehed Nigeeriast, neil laseks teha kohe mitu uut last ja ühine võiks olla kõigi meie söögikast. Rakendatud saaks kindlasti kõik saksa insenerid ja raha väärtust õpiks tundma ka Saudi Araabia miljonärid. Meil oleks ühised maailma kokad, kes ütleks meile bon appétit ja šveitslased, need korraldaks kõik nii tublisti ja kiiresti. Ja ka eestlaste jaoks oleks maailmas oluline roll. Maja oleks ju ehitatud üks suur lumeonn. Et kord, kui tuleb see suur koll, hirmus kui troll, karvane ja loll, siis me pugeda saaks peitu ja planeet Maa nii tühi näidu. Ja ehk see täht lootust pole, päeva lõpuks poleski nii kole.